una de mis recetas más favoritas que me encanta preparar, además que es rápido de hacer y muy delicioso con abundante quesito. Venga, para ello vamos a utilizar una sartén, lo engrasamos. Estaré utilizando 2 tomatitos en la mitad, media cebollita, una ramita de apio y unos dientecitos de ajo. Llevamos al triturador junto con el caldito de la pechuga que ya es cocinado previamente. Adicional, añade pasta de tomate, cúrcuma para un extra de colorcito, nata o double cream, salsita al gusto. Una vez tengas la salsita cremosa para la pasta, solo queda ya llevarlo a la pasta que hayas cocinado previamente. Incorporas la pechuga del pollo desmenuzado, abundante queso mozzarella y está listo. Que lo disfrutes.